Borjan constituency ke parlo sodrecho kilingarong amikar sarthi tok biachor tina milikpi ningkan please ose paralysis akeso kachelonglok penajok pinnangan aduk donanglo laso keso pen se kachelangji aphan karbianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen team karbianglong ke thekiding atumalong kerap kachohang sarthi tok bilepen tina milikpi chepachor det pen aserjang banghini chelong det aphi tina milikpi bang aripia keso kachelonglok penajok Guwahati Apollo Hospital Dimapur Hospital, Dipu Hospital Bendanglok, Pinangan Adimalong Labangso Aking Adi Chirungun E Akeso Mate, SLE Pumunida Ripi Akeso Cholonglok Ajoksi Alang Litum Pinangan Hospital Along An, Sechilang Ponlap Anta, Kimi Unji Angring Cheteklong Lepina Sonsi, Nangman Ronglo. Ate Matina Milikpia Bang Ningkan Pliso Se Labangso Keso, Kepangji Penajok, Se Kachelangji Aphan, Longlip Helang Penchenglok, Metang Ahem a property do Anda Chepadoy Edlo. Bonda ke so bang pinyarni anta ke miang tek avidetlo nona pora bang ke dowai muka chonam iya jakong anta avi pinasonsi nang mandetlo lapen jo padap ke choji aphan anta kamatha akisunga sonsi dokoklo sarthi tok bimate tina milikpi ahema sorabangta ada pen chongda damjuya philote asopia kleng artaninkan nerkepa bangsi amina school che odetsi apaya phan jonerlo chelana nangkoklo Lapen ahuda dak pen ke apaya piari ke chokpi pen danglok hem karkok lapen han an kitun kidang phule phukok kang thi pen danglok hem asai dong anta asupi akling abangsi ajonerlo klem nanglo kardom carving long life kelang atundon pininujum carving long life pen ada sodricho labang so killing arong amekarlo sarthi tokbi hem sidolo sarthi tokbi alang li borenga war saya wi sitame ladak alang li dak labang sorong long alang li ahemarit chubuchi phan chora lok chiri si pena ningkan dang nang dudun lo la pena ko achor ta chiri lo pena chor chiri der alang li tuma serjang sitame bahini lo inun bangke hostel si do inun bangke non asar pihai phan si chelana asar pihai bangke tina milikpi pu tina milikpi chugedam tang ningkan plipen isi ningduk lo nitu mana carving long life panang birta si alang litum nang birta athipi bangala sonlo alang litum la bangso SLE pu la bangso kisu arap ye kisu la tina milikpi alang li sarthi tobi alang li achor alang li la bangso kisu long lokpen penang anajak paralysis nang mander lo la so kisu penajok alang litu Guwahati rong supi Apollo long semeji paklang namlo Dimapur penceng long Difu rong supi penceng long pirthe un analang litum tangka maha ciri pen penangan adi malang litum labang so kisu pami unji phan bor ilo tina milikpi ningkan pliso se keso kepangjia joksi ahemarit anta prithang anpinlo lasilapu an ningkan kang tim akisung chetheklong si karbianglong live channel aphan birtanang palisi alang litum akisung alamo karbianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan batai si bak nang ravek tha pupen chuning ripilo karbianglong live kelang ratun paklang ponang ko athipi gelalo alang li phanda isi second chance pivek nangji litu mangjir phanda thema doctor kitungi pu ateng bol tangka mahajong si do polte ang tan pon pulote a chances dolang pu se athema arta bang jum hek lang po a chances dolang pu si kalingji lasi sitame jo non bangke la so kong air ni paklang poning tung la so kong air si non asar pihai phanchela na bom lo alang si nurse lo asa bura bangke kam chongda ada prang de kam chongda dam jipo angke la so si school da dunong le pin lo la so si asar pihai phanchela na lok lo athema bathroom le dam ji pusame alang li ke thur taune lo kipu parlam li keter ke anda la so si non bangke nurse si chiplang nang lo la so si non la lang litum la selen vek lokta la so si selen da hek dunang po la an pin lo non la so phansing ni so mi lo la si ilitum ke thege dingatum carving autonomous council ke thege dingatum jasemet ilitum CEM lo richulo Dr. Tuliram Ronghang alang li la bang so news lang pen kang hon kang jin so pen alang li phansami si second chance pinangji ma puning tum carving long life pen Juning ripon lo lapen karbianglong live channel kelang arad atuma phan setami sikai si hinivet setami tina milikpi aphan dowai imumuni
kachonam unji aphan kerap ke pa jirdun thekji aphan screen along ke pa klangpon account number 36699113820 IFSC code SBIN 0001170 long sikai sivet sitami kerap ke pa jirdun thekji aphan kachuningri padopon News report Bikram Teron Karbiang Long Live